Iko kasawi phaikha CCTV footage, Angel Chakmasong bujakmani mangpili. Nugwi mankha na norok video ni screen o je bahai khe Angel Chakmasong kuthumwi bujakha kuna kaisa o khaiwi. Tai o CCTV footage o kasawi phaikha borokno bunai tai o aropirokni mwkhangbo. Norok je CCTV footage o je khoroknwino nugwi mano, amorokno Angel Chakmasongno bunai tai aropi hinwi tabuk koktwma o kasai phaikha tei boni sinimungbo sai manmani. Tei norok video ni screen o je tei khoroksa kharjak Nepalni nibasi hinmani norok bini mwkhangnobo nugwi mankha na video ni screen o. Tai bono romna bagwino Uttarakhand sorkar 25,000 ni inami rasi rwmani, je bini khus khai rwi manai tai bono naitugwi rwi manai, bono 25,000 rang rwjaknai hinwi inami ghosona khaijakmani. Kintu chini ha bubagra o kok khwnawi belaino chajakliya. Bo sakha je borok khoroksani janni kimat ki 25,000 da wngnai? Nangkha khe bubagra je Angel Chakmano bui kharnai Nepali nibasino je borok naitugwi rwi manai, bini khus rwi manai, bono 10 lakh rang rwnai hinwi bubagra sakha. Bo sai khwna rwkha, nangkha khe ang ani pocket ni 10 lakh rang rwnai hinwi bo sai khwna rwkha. मैंने सुना है कि उत्तराखंड गवर्नमेंट ने इनाम रखा है कि अगर कोई भी सबूत दे कि जिस आदमी ने एंजल चाकमा को मारा है, वो जहां भी छिपा हो, उसको 25,000 रुपए मिलेगा। 25,000 रुपए, ये कीमत है एंजल चाकमा की जिंदगी के लिए। मतलब कि ये मजाक हो चुका है। और अगर एक सरकार, एक राज्य का सरकार 25,000 रुपए का इनाम रख सकता है, तो आज मैं प्रद्योत विक्रम माणिक्य बोलता हूं कि मैं 10 लाख रुपया दूंगा, अगर कोई भी सबूत दे कि जिसने एंजल चाकमा को मारा, वो कहाँ छिपा हुआ है, उसके खिलाफ अगर आप कुछ बोलेंगे, तो मैं 10 लाख रुपया दूंगा। Please don't make fun of our people. मैं अपने पॉकेट से दूंगा, लेकिन मजाक मत कीजिए हमारे लोगों के संग।